¿Por qué se cierran? ¡Abre la puerta! ¡Quiero dulce! Bueno, tú, cabrón, ¿qué chinga quieres? Es que quiero dulce. ¿Cuál dulce? No tenemos nada de eso. Entonces, ¿por qué se escucha que están chupando algo? No, hijo, te escuchaste mal. ¿Y por qué se escucha que estaban aplaudiendo? Estaba viendo el fútbol en mi teléfono, hijo, mira. Puro pinche golazo, por eso tanto aplauso. ¿Y por qué le ponen almohadas a la cama allí? Ya no hagas preguntas de ese tipo. Cuando crezcas vas a entender muchas cosas. Ustedes no me quieren decir, pero yo ya sé, ¿eh? Tú le pegas a mi mamá. ¿Yo? No, hijo. ¿Cómo? ¿Por qué dices eso? Porque yo la escucho cuando llora. Hace así, mira. Y la deja sin cobija porque yo la escucho cuando en la noche se está temblando y tiene frío. Hace así como... Ya, hijo, vete a ver la tele, corre.